Mayong gabi guys. Akong expectation karong 2024 guys. Sa akong kinabuhi guys. Wala ko nagmahayan ako sa Ginoo guys. Dili lang akong kinabuhi sa una guys. Ako sa una guys. Makasala kay ko guys sa una guys. Bugoy kay ko guys sa una Ginoo. Hugaw ka kong kinabuhi sa una. Karon nadakpan ko sa Ginoo. Dili lalim akong gihilak tanan sa Ginoo. Ang ako gisurrender nako sa Ginoo akong tanan mga sala sa 2023. Akong gisurrender sa Ginoo ang kuan mga sala nako sa 2023. Ang akong expectation karon 2024 na padayon sa pagpangalaga sa Ginoo na mag-share sa pulong sa Ginoo nang mag-ampo sa kalag. Amo na expectation sa akong kinabuhi na makabig akong mga igsuon, makabig akong mga pamilya, akong mga classmate, mga kailan ako guys. Kung ikaw kastuhanon guys, ako na gipili sa Ginoo, i-share nato ang mayong balita guys, i-share nato ang mga pag-ampo guys. Naigahom ang mga pag-ampo guys, naigahom ang mga pulong. Pag muduol ka sa Ginoo walay posible sa Ginoo. Pag muduol ka sa Ginoo walay posible. Guys, karon 2024, pag-uha na ninyong una o kasing-kasing guys. Kay sa Ginoo, pag muduol ka sa Ginoo wala imposible sa Ginoo guys. Pag muduol ka sa Ginoo na sa 2024 guys, na kay kalag na madala sa Ginoo. O maora to guys, mayong gabi guys.